lo pen ke claim nang di pugen kan toxic ke dam at lo lo pen ke claim ni to bang ke raga sutana nang tinggi unde nitum ninge karbia phan inlong aran phan chelang nang di pun itu mata tema itu alidar tum ninge mata tema jok nang sini dunde phan da phan te itu la poksi la pus gamang hu si dun toy bom lo di dun toy bom lo lo pen claim bom lo bom lo pen claim bom lo amat lo pen hala bang bihari bong ali tum da kilido tum da liyo lo pen hala tum da nang claim amat da hawra ghat da cherai thik di tutor morbel da cherai thik la pen ke lo pen nang claim hala kopli keronian da cherai thik non lo pen nang claim dok muka bojar da cherai thik kalima galang di den gaung da cherai thik di bokolia da cherai thik lo pen bang nang claim de you alam bang ke keputusan lo polote abinong ke hala votar vote tikia jakong hala tumhan pibong gente hala ini tum ASDC taho BJP taho Kongres tumange lo pen claim na pomat amen ke thanu te lo pen ke thanu dagi lage angtang si thanang ji ke than le ke klang hai he ke matigi than the det lo than nang pada ning ke hai he det lo amat bang nang ludun bom lo amat non ke pilo ke plan haro krisis kebra phokebra isian ningkan itum karbiatum a population Parong bongpen itu 88% bang trok ner do karbi loksik parong bongpen tribal tum an bang trok sir kebra trok do parong bong na parok kreser kebra pokebra isian inkan asen sas along non 2011 asen sas long ke ini tum karbi tum bang pike berapli na bang pongke budi nong nang sun atlet bang pongke berapo nang sun atlet itu bangke paruang bong 2021 asen sas bangke bang pongke berapo nang sun atlet la pen hala tribal pen pangrum pete 2021 51 ani kan pongke berisi ni kan bangke bang paruang bong pen Tok serkebra tok dopot non 2021 anikana bangke itong tribal itong pangrumpet harong bangpen pikebra toksi baksi dulu non ke amat keciatum bang haruk kri serkebra pokebra isinikan ke bang harong bangpen bang pilibet harong bang pilibet keciatum non harok suri ira inkoira inkoira isian ni kana bangke bang parung bang pen halatum bang pokebra ke thong doko yo bang pokebra ke thong matha lo pen ke klen ko an lagi un ke rem sai sel badi lo pen ke klen ke ningjit dak hai abinong ga hok alam pulote jo angno ta ningjit ami kai ta ningjit ami lage Bahar inudet teninge kami, ulit doong no teninge kami ahok alam pulotan te. Angke ini tumpan ahok alam la autonomous sikidu ke ahok alam lagi. Kita belum si tok tan lo aron si tok ang lo aron alam itum ahok alam ninje hai. Kecepatu lo pen tubong. Ay ko nasi lason lagi hai undil lama ahok alam itum ninje hai. La posi nitum epiatel sia bangke pulo ahok alam lo la pen angtan dan tidak ni la pen ke ken dat ni la bangke lo ke thani pulo te ang ingtan si thani ke lage de abu hi long ni thani ke lage jok ka thek long ni lage ni palima gala la hello la pochi nitum la ke thani pulo lo la ke than thede dia bansi non itum duk ong ni andi pitha inkoy bong le pulo Kedo ana sonta tribal atau pan puluh, Sakoria ta tribal atau pan puluh, anke kopilo je plan, alson kapre pangelang na boy dedlo la application la education department along ni chiklogam for back apram, la da BJP atau da council BJP la pen
state government itu from Himanta Biswa Sarma itu celang taxi ke camp pilo master agama bang a department of prekta do ulang halabang ini sini dundi la sini nang ya binong itu kecil master bang suri sira bang tharo ke thomra like brapho akam pilo lam yong alila काम के पी पर लाम योंग अली ला काम ने पेलों से पैसा से के पी काम ले पी ले के पैसा दा पीपो लगे कार बिया तुम थकरान काम से पी ले को बांग पे क्लेम अली पे क्लेम नंग पे इनी क्लेम नु यो फ्रॉड लो ते चॉकलो तो वीडियो में था तू का लियो हला काम की पेलों से पैसा दा पी लो लापत थारो सूरी सिरा थारो के थोमरा फ्लिके ब्राफो मास्टर दो आकाम पिलो lasong bong itong tribal ato mapan karbi dimasa pang epipe karbi kuki lapen rengma pan kuki itong bang hini nang longdun lapen rengma itong isi nang longdun inut nang longdun karbi itong bang pokera nerket nang bang pokera sirket nang longdun la bang pokera sirket lapen bang pokera hini kadowe tribal atong bang pokera hini longdun la mastorakam bang suri sira tharo ke thomra like bra pho ang bong bang frok ke bra hini in long so tum long dun lo an ke pilo je plan ko pie po le tum kal be tum du da ka lo ke klang po ko pie po si tum a hem mak plasta in han pen ki bit a hem gai silo ko pie po lo itung ke la mak plasta in han pen ki bit si la hello ke mine hem po si itung ke itilu itum karbi ke doan to nitum APSL siya tumanta lo nitum APSL lidar tumanta ahen ke inghan ben jibita hen raisela kopia podlo lason hello isi a example isi a udaharon la hello ye prokebra hini to bang prokebra hini ilo so to dorma chikya jon ko an lagalo master tum dorma suri phike podi chikya jon kelo suri phike ante la ikoira plira suri thok ner ke in long so tom long lo la bang thok ke brahini to la ikoira plira suri thok ner ke long yi la na de ong e pik thang jang de la ke bang thok ke brahini se ke thak ni ken te si atik le jon wa ke che tum ko an le long ke che tum suri sira pharwini ra thok ner ke ke thom do bodi ke long suri sira pharwini ra thok ner ke ke thom hala tum dorma ke longi ko an lo kuti pho la pen la pho la pen suin ko ke che tum ke longi kuti pho ra la pho ra suin ko hala ke che tum longi long bom lo hala tu tipu ke al paisa ko na benlewa ha Delhi government pen nang gelo ke tribal welfare ministry pen tribal welfare pulate inglong arat atum phan kapichan kapit media phan tu development inglong arat tum phan development ahem ko pa chikim thegia phan gadi ko pa chinam thegia phan usumar lo ko pa porhe thegia phan tu jela mang so paisa nang gelo angke non ke ko anyo nang matha dun tha matha tha nang itu matha tha ning kipitha nang tiktok dun det nang ji mobile phone long se hisap det nang ji ko anyo ke long kuti phora la phora suri in koi ke che tum si long lo ko mada paisa lo la nang litung ilitung paisa tribal to paisa ki choke ko Bengali tu Bihari tu Nepali tu ke choke ai ko pusi tum ke tang unjelan nang litung ilitung matha e donyong si atikro jon bang suri pliket longger lo pulotang te ilitung tinga hem tikim thagi galima ke jo ben tinga hem tikim thagi osomar lupa por hit thagi osomar fan fees pi thagi school of his la pen ke kitab nam pi thagi or less papi dun thagi ke ti ta ke mo thagi la
artikel yang wan gong di suri kep lo suri plikep long lote non la suri la kuti pora la pora suri inkoi ke tia tung ke long ke tia sumar tum lo por he teglo a hem tikim teglo halatum la pen ke gani motor nam teglo halatum ilitum Allah halatum si chot rong lo la hello ilitum chiduk re lancho tagali lang lagi LP school alam sinali ke pulo LP school chokali PWD department asonsi